Нырыккон информацион технологитӕ ӕмӕ нымӕцон тыгъдад, ахӕм ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстатыл Дзӕуджыхъӕуы скъола «Диалог»-ы скъоладзаутимӕ ӕрныхас кодта нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады хайады сӕрдар Сӕлбиты Алан. Фембӕлд арӕзт уыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Урок цифры»-йы фӕлгӕты. Мадзалӕн йӕ сӕйраг хӕс у ахуырдзауты информацион зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр кӕнын. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ нымӕцон технологиты темӕйыл уроччытӕ сарӕзтой нӕ республикӕйы алы районты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 150 скъолайы. Сӕлбиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ аз нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц нымӕцон сфӕлдыстады ӕрмадзтӕ байгом кӕнын. Сараздзысты сӕ нӕ республикӕйы алы скъолайы дӕр. Уым алкӕй бон дӕр уыдзӕн йӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕнын. Махӕн нӕ куыст, нӕ мӕт, нӕ фыдӕбон уый мидӕг ис, цӕмӕй ӕртӕккӕ нӕ сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сын уӕз зонындзинӕдтӕ раттӕм ӕмӕ мӕнӕ цыма сӕ къухӕн къухы хай у ног технологи, цыма сӕ зонды хай у ног технологи, ног царды фӕрӕзтӕ, афтӕ бакӕнӕм. Ууыл архайӕм абоны урок, уымӕн у ахъаз, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мах фыццаг хатт ӕй кӕнӕм, фӕлӕ фӕстаг хатт нӕ уыдзӕн, уыцы ныфс мӕ и.